Pathian chibai. Covid vaccine ziakin a mi tamtak in a damna ana ngah uh chih thu a kiza. A diakin a Tangnuam khua bang leng hunkhop in a damna ngah uh ahi chih kha a kiza. Tuni'n a amaute houlimpihna nei leh chih ziakin a Tangnuam khua a va kipha. Covid vaccination tamtak in i huphulh hangin a mi tamtakte'n a damna ngah ahihman un a thupi mahmah mai a, huaiziakin a Covid vaccination kha kuapeuhmah in a huphulh mai lou a kikap chiat ding leng a masa in a i kingen a. Tuin hiai a ka kiang a palian a om a, amah kha a kigen dan in a BP stroke a puk ahi a. Na khe zeng maw? Zeng, half zeng. Zeng, hiai lam teng zeng ahi a, himahleh vaccine a kap nung a kha tua pai thei, hoihtak a lampi bang leh pai thei ta hi chih a kitheih ziakin a kipahhuai mahmah, amah toh houlim a sau lou ni di. Palian, nang kha bangchik a vaccine na kikap kha? Tuma hiai kikap kha. Hiai mun a maw? Oh, sawt nailou chih nai ve maw? Sawt nailou, June 16 maw kha elek lou. Oh, June 16 maw. Ama a na omdan kha non gen thei diam, bangchibang a om e? Ama a hi se lou na bangmah neilou. Neilou nga, 2005 kum a singtang a suangpek a khual va zin ding a. Khual zin a ka hoh. A leh zingkal ma deuh a dak 3 leh kim a thou ing a, Daileng a ka hoh leh Daileng na mun a pu den. Pu den ing a, khua pat tang thei nawnlou ka half teng. Tu tan a na sem theilou a. Himah zong leh tuma kikapna vaccine a na hong kap uleh kei a dingin damdawi hoih tawptawp. Huai sang a hoih zaw zong omlou, ka inkote, ka zi ka ta in damdawi bangtan a hoih a, hoih zaw zoulou. Hi zong leh tua damdawi nang kap uh khua. Hi zah pai theilou lai, chiang phut a pai lai. Tua keng a nuam ta pai ta. Ka kipak khop mai. Ei ve maw. Hiai tua kha nang na va ki ensak kha nawn hia doctor kiang a? Ki ensak nawnlou. Ki ensak nawnlou maw. Na taksa a noplouhna dang om lai hia leh? Taksa noplouhna dang chu ka thagui khui mai. Teng thagui khu maw. Maw teng kikap kit leng chu pha dia ka gingta dia hia. A hun ching lan ching si leh. Ka gingta khop mai a maw ken chu. Hoih mahmah hi kei a ding leh, mipi a ding. Ei mah ve maw. Hoih talua in chin kikap louh kha di, a nih veina kikap louh kha di ka lau ahi. Ahihleh tua na kap zoh phet a dam ngal na hia kei leh, a ni hong kivei hia? Ka kap zoh lou, a zing ni a, he nailou, a thai ni a, a ni thum ni, a ni li ni di zingkal a. Lupna tung a, zan a lum. Ka keng bangbang ding sang a, zingkal ka tuah ka keng awl a, tot di sia ka khai hial, ana hi nawnlou. Ka tot bang a tuan thei ta. Hallelujah chi ka maw. Oh. Tawm kisuh ngal nga, pai ngal mai. Ka damdawi hoih dandan chu, hi damdawi hoih dandan chu. Ka inkote tengteng kikap kim lou ka ut toh hi. Tua hiai vaccination toh kisai a maw, na gen ut om khenkhat ten gen thei diam? Vaccination hi khu toh kisai a chu gen ut tam talua, kipak talua, tam talua in maw. A gen ni dan ka theilou pi. 2005 kum a pat na sem theilou, lam pai theilou in. Tu kum a hi damdawi nang kap phet ua. Keng a hong pai thei chih chu. A gen vual hilou, kei a dia kipahthu. A damdawi hoih dan chu. A damdawi kikap, ka inkote tengteng neu leng kikap kim leh ka ut toh leh. Ei mah ve maw. Hiai kha, a phattuampih pen loi lak a tel ban din kon gingta maw. Hiai kha a thupina leh ahi a. Tuna na lam pai dan khenkhat non lak thei diam, nong pai diam? Lak thei. Ama chu maw, hichia pai chiang phut ei lou leh theilou. Hichia pai nga maw. Tua chu, hu vaccine nang kap ua pat a chu, hichia pai ka ta leh. Ama hu bang si zong leh maw. Hichi chiang a pai thei ka ta leh. Oh. A fu fu ta chi ning. Ka kipak dandan chu maimah hilou. Ama chu chi mai chi. Chi mai maw. Tang theilou. Chiang phut a hilou kinang ing a. Doctor keng hua maw. Kinang ing a hichia pai hi mai. Hiai lam tang theilou hi mim maw. Hiai a pat a hi lam half tengteng tang theilou. Ka mit chiang tan. Oh. An zong hi lam half a hai theilou. Oh. Ahihleh chu tua damna hoihtak ngah ta na hi a maw. Hiai a kipahhuai mahmah a. Tua palian in a hon gen i thei in i mu a, huan a aman a lam pai dan khong leh hon lak a, dam ahi chih kha a chiang mahmah mai a. I Covid vaccination kha tamtak in a i lau gen a, kap lou ding peuh i chi a, himahleh hiai a testimony hoihtak khat i ngaikhe khin a. Hiai damdawi kha hoih lua hi, kuapeuhmah in a kap le a siatna omlou, natna khenkhat bang leng dam ahi chih kha i thei a, tun a midang khenkhat bang leng hiai vaccine ziak a ana damsuah Tangnuam khomi a kigen omte houlimpihna i nei nawn di. Covid vaccination ziak a taksa noplouhna khenkhatte apan a damna ana ngah hiai a Pa Gin ka kiang a om a, amah toh houlimna saulou i nei ding a. Pa Gin, nang kha bang a na natna chet non gen thei diam? Kei, hiai vaccine ka kap ma ka natna. Tutung a huai ka kap apan a nuamlou pen chu ka awm bing ahi. Aw, na awm bing maw? A dangdang la zaw om neneu na maw. Huai pen kha a dan om pen a hoih penpen in ka thei. Na awm bing kha tua Covid vaccine na kap ziak a hong dam maw? Ka kap ni a kipan a damdawi leh khawl in a zan a leh hon pha chom nawnlou. Aw, a lamdang mahmah ve maw. Bang na chi om himhim na kap zoh in a? Ka kap zoh kha, a nitak a leh huchi didan a hon pha lim a leh omlou in, a damdawi leh nelou himhim di chi'n ka gintak ziak mah ni amah, hilele. Ka nek kei a leh huai akipan kha nek leh kul nawn kei a, ka leisa teng leh tua bang a awm bing phutphut te kiang a ka na pe khe hia. Aw, nang na va ki ensak kik hia leh doctor kiang a? Ensak kik nawn tuanlou veve. Amah in kha zan teng a awm bing, awm. Ham leh bang leh, hichia lou pum bin phut in. Huchia lam tou pai zek leng la kipak, kinak zou lou maw. Hichia ki om ahi a. Aw. Hilele hiai vaccine ka kap apan in a, tuni dong April 28 a ka kap ahi a. Tuni tan in a ka thei nawn nai chu. Tua chu bangmah complain omlou ve maw na taksa? Complain omlou. In a kap nawn ding bang leh ngaklah mahmah. Kipahhuai mahmah khat ahi a, huan a, a lamdang mahmah khat leh ahi a maw. Nang kha hiai kap leng a dam di ka hi chih khong gintakna na nei kha himhim hia leh? A tung tak a chu hiai vaccine om kei leh khatvei te chu si di thou ahi a. Kap leh kul ka sa khol kei ka chih dan pian a ka om leh. A hiai khovel pumpi in kap a, i government in a i lei di leh leng i lei zoh lou di hi maithei hiai. Kap ding a, a thawn a hong hi hamphatna hi inteh. Khatte bang hiam in a, i heutute hong mi leh leh kitang kha lou maithei a, tulai khovel dan a chih khong ka ngaihtuah man in a. Hihte ka sawm a. Aw. Ka nupa un a ka kuan. Na kapna mun koi mun a leh? Tua i omna nung mah hia? Lamka damdawi in a. Lamka damdawi in a maw. A kipahhuai khat ahi hiai vaccination toh kisai a na gen ut om lai bangbang a tawpna pen din hon gen thei diam? Aw. Kipahhuai ka sa, tuni in a Lamka Talk in a hiai vaccine toh kisai a hi a poimoh dan hiam a gen theihna hun lemchang hon bawlsak in ziak in amau tung a kipahthu ka gen a. Huan a hiai vaccine hi hamphathuai ka sa, kei mimal tak a ka na hamphatpih ta. Tua mah bang in midang in leng hamphatpih leh uh uthuai ka sa, diak in asthma lampang te hi awm bing phutphut te ding man hi hoih mahmah. Huan natna tuamtuam kei mahmah sa tung a leng, tuate hi hiai ka kap apan a ka theih nawnlouh ziak in tuak ka sa. A khen chiang in a, hiai vaccine hi a i ginna toh kisai bang a 666 number toh kisai bang gen kai ding nak ua, hiai khong hi hi khalou ahi chih kha Laisiangthou ka na sim a. Kei mimal tak a ka na muh dan in a leng, gimthuakna thupi nung a dah hi a, hiai hi rapture zoh di ziak in ken thuak khalou di mah ka hi. Huai number zaw lauhuai hilou ahi a. Huai na lau taktak a i leh vaccine leh kikap thou inla. Huan a Jesu Khrist a hotdamna kichian tak nei lechin, huai hotdamna hi, huai gimthuakna hi, huai number zuakna hi pumpelh ding ahi. Huaiziak in a, a gen teng uh mawk in tak lou in, hiai vaccine hi hamphatpih chiat ding in a, kuapeuhmah ka hon ngen ahi. Kipahhuai mahmah e, aw, na hun hoihtak non pia. Pa Pau ngei leng Covid vaccination a kikap ziak a damna tamtak ana mu ahi chih thu a kiza, amah houlimpihna i nei nawn dia. Pa Pau, nang kha, na taksa noplouhna khenkhat omte vaccine na kap ma bang khong a na natna kha? Ka natna chu awmna, na haksa. Maw. Asthma deuh dan a om maw. Tua damdawi ne. Tua ban ah, diabetes. Zunkhum nei maw. BP nei maw. Ka chi thak maw. Tua ban ah santen kum lui ki. Gilpi hat lou. Chi nga chi guk nei kei ve maw. Oh, hiaite khan tua vaccine na kap zoh nung a hong dam hia leh? Tuate chu. A tangpi a ka theih a chu ka omna maw. Na khaksa ka om pen. Tua chu a dam ka chi khol kei a. Nakpi takin ka patuampi a maw. Tuate ka natna dangte hi santen kichi khong leh. Tua chiang a BP maw. Tuate gel bang a zong phatuam in ka thei a. Tua chiang a zunkhum ahi leh a sang lou pi ahi khol kei a maw. Taina. Tua pen phatuam ka phatuam lou ka chi kei a. Ka tha zong a zang ka kikap phet in a. Ka kikap khit zoh phet in a ka tha bang zong zang in chin maw. Nasep bang zong ka tha nuam. Na bang zong huan hua, hua khong a huan lian sum nei. Tua khong a daibawl khong a suk lian tou lian. Tua kai leh neu kha chu ka om bang na dek sim maw. Tua hi a, kidawm zou leh dek leng chu hoih mahmah ding ka gingta. Damdawi nek khong na nei kha hia leh, vaccine na kap mai na? Omna, na khaksa maw. Asthma damdawi ne nga maw. Zunkhum damdawi ne nga maw. BP damdawi ne nga maw. Gilpi hatna santen chi thak chi khong maw. Tuate khong ne vek. A chi leh huaite ne nawn lou maw tua? A ne lou chi tuan kei tun zunkhum damdawi maw. Tua chu ngawl keng. Tua man a BP chu ni nih, ni thum khong in a tang khat khong kan zel maw. Tua khit chiang a tua asthma damdawi zong bel hah nek nawn khol keng. A omdan chu na taksa nuamsa mahmah ta chihna ni ve maw. Nuam ka tha zong zang in maw. Ka kikap ma sang a ka tha zang zaw. Na kikap zoh nung in a doctor na va ki ensak kha hia? Ki ensak nai lou. Huai kha ki etsak kha hoih din ka gingta maw bang, na dinmun kha na kitheih chiang a maw. Hiai vaccine ziak a dam taktak mah na hi hia maw chihte, doctor in hoihtak a hon check uh hoih dia gingta ve maw. Ken maw ka ngaihtuah dan in maw. Doctor ki check up sa zong ngai ka sa kol a kei a maw. Ken ka tung a thil omte omdan ka thei a maw. Tua na doctor zong ngai lou pi in ka thei khol kei a. A bang a bang leh. Hi khatvei dose khat ka kikap. Phatuampih mahmah ka hih chiang in a. Dose nih kikap leng dam di ve maw chi ka ngaihtuah ka ngaklah mahmah ve. Ahihleh na second dose di kha bangchik khong in a? Tuni. Tuni di hia? Hi, April 26 pa kei ve. April 26 maw. May, June hi kap thei ta. A leh. Na hihna maw. Tua hia kap thei pah di nei ve leh maw, papa. April 16 a. Kei zong Lamka ka pai leh doctor in a. Hi a ka kilak hi ve. Ka kikap ahih chiang a. Bang khat tuni in kap mai ve ua ka chi leh. 19 di hong chi ta kei. Chi in kei zong pai. Tua man a. A dose nih bang chu ngaklah lua kei ve. Hi tham. A kipahhuai mahmah hiai bang a, vaccination ziak a damna ngah, Tangnuam khua hiai a, nang toh bang, huan a midang khenkhat bang leh houpih theih ban a, na experience uh maw, na thil tuahte uh hon share khe thei na hih man un a kipahhuai a maw. Hiai vaccine kikapna toh kisai a na gen ut om lai bangbang a tawpna pen din hon gen thei diam? Ka gen ut pen chu. Ken a tung a i gam sorkar leh doctor ten kum 45 tunglam sia kikap ding chih hong gen un a. Kei bang chu ut leng zong natna, omna, na khaksa, asthma, tua chiang a zunkhum, diabetes nei, BP nei, santeng, gilpial lou, chisak. Hi teng khong nei ka hih chiang a, kita kap thei ngeilou di ka hi, chi'n a ka ngaihtuah. Lawm leh gualte khe ka gen teng zong, nang chu kap thei ngeilou di, na kikap leh si di na hi hong chi. Ahihleh, CMO in a thugenna khat ka ngaihna, ma khat diabetes, BP leh natna dangdang neite zong kikap thak thei, effect omlou ding hong chih chiang a, tua leh kikap thak thei ka chi a maw. Kei zong ka lawmnu toh April 26 ni in a, damdawi inn ah ka va pai ua. Ka nih ua ka kikap sak uh. Ka kikap sak leh, ka nupi bang ka phatuam e chih chu gen khol lou. Hileh zong, kei bang chu phatuam lua maw. Hi hang a, ka natnate bang hoihlou phial ahi ka chi a. Dose nih kikap lai leng dam di ka chi. Tua chu ka ngaklah mahmah a. A bang leh, u leh nau kuamah peuh in a, hih pen dou bawl lou in a, natna bangbang neite leh zong effect lou hi, dam thei ahi, damdawi hoihtak ahi chih ngaihtuah uh hen la, hong kikap chiat le uh chih ka deih mahmahte lak a khat ahi. Kipahhuai e. Tua Pa Pau in hon gen bang in a vaccination i chih kha tulai in a, a huphulh tamtak i om a, himahleh damna hiai bang a na ngah thei mi om ahihman in a, a thupi mahmah mai a, thil lamdang i chi lou thei kei a. Huan a hiai kikap pen kha huphulh lou in a, hi kuapeuhmah Covid vaccine kha kikap chiat ding in a i kingen ahi. Tangnuam khua Covid vaccination ziak a thil lamdang tung khenkhat i na ngaikhe khin a, hiai damdawi kap ziak a damna ngah hunkhop om ahi chih i theih ziak in a kipahhuai. Tun a hiai Covid Task Force Committee a member te ka kiang a om a, amaute houpihna i nei nawn ding a. Nou, hiai vaccination toh kisai a, pan na lak dan uh non gen thei diam heutute? Kou hiai vaccination toh kisai pan ka na lak dan uh ahihleh, doctor lamte toh ka kithuzak ua. June 16 in a first dose kap nailou khosung a ka kaikhawm ua, data ka kaikhawm. Data ka collect ua, ka collect uleh mi 400 hu khong kikap ut om a. Huai in a June 16 a din a, data ka kaikhawmte uh kapna a kinei a. Huai zoh in a, hichi'n a kikhawl vengveng a. Tuni 18, kha 7 maw. Ni a kha, a dose nihna i chi diam a, a second phase i chi diam a Tangnuam khua kisai nawn ahi, Tangnuam Task Force ten. Huaite leh, i chi a kimawk sai lou in, inn lusin a kivak in, kua teng kikap a, kua teng kikap lou chih hoihtak in a data ki collect a, data ki collect dungzui in a, kikap lou mi a list kikaikhawmte tuni a, medical te toh kikap nawn ahi. Omdan chu ahihleh, a kikap nailou tengteng leh hong kikap ta uh chihna hia, 100% na tung zou diam leh? 100% chu ka tung zou kei di ua. Khenkhat kha a lau himhim bang. Kap ngam lou himhim bang bangzah hiam a om ua. Khenkhat lah, nau pai ziak khong kap lou maw. Khenkhat lah, cancer ka hi chih khong ziak a kap lou bangzah hiam leh om lai. Center 100% chu tung thei di dan a om lou kei ua. Nou muh dan in a, bang a mi a kap ut lou bilbel chih khong a om himhim uh hia? Bangzah hiam om, inn 400 lak a, etsakna dia mi 1000 lak a, mi 10 khel pha kei teuh tua, huchi dan te maw. Bang a, a suanlam uh khenkhat? Suanlam kha, kap, suanlam chih leh neilou, bang a, nidang a, WhatsApp group khong a kipost, zombie suak di hia, ahihkeileh bangbang hiam khat di hiam chih dan deuh khong kigen lau. Ahihkeileh, huaite kia lou a, kikap ut lou mawngmawng, 666 paulap a kikap ut lou, Christian diktak leh na hi tuan lou, biakin kai hun a kai leh hi tuan lou. Nitak chang khong a, zu dawn thei, sa ne thei, tata bang hi lai tua complain te maw. A biakin ngaihtuah a lunggulh te hi tuan lou ahi. Den in a hiai vaccination tungtawn a damna ngah mi thum bang ka na houpih kha maw, hiai Tangnuam khomi. Amaute kha, a taktak mah ahi mah voi maw, nou leh na proof uh ahi voi maw? Ka proof ua, tuate lou leh midang om lai ahi a. Huaite a kikaikhawm man kei a tuni thu a din maw. Ahihziak a, a uang deuh a ka na theihte uh mi thum kha, i ka na gen khol ua hia maw. Tuate lak a kha a biktakin dena na nung a, huai a. Amah kha, nidang a kha BP stroke ziak a kha na puk in, a hap, a body a hap, a hap zeng ahi a. A pai leh leh chiang khun toh cha, a pai theilou mai maw. Huai ziak a huai hong kikap a pat a kha. Tangnuam a June 16 ni a hong kikap kha, dam ahi a. Tun ahihleh, chiang khun leh ngai nawnlou, a ut dandan a pai thei, a ut nawn a tung thei ahi a. A kipak mahmah mai a, Pathian a pahtawi tawi a maw. Thupi ka sa, Pathian nasep ahi a chi a man leh. Doctor te hitaleh, government te, hiai bang saitute, huai chia vaccine kapte tung a kipahthu a gen gen a, kei kiang a leh tamvei pian gen a maw. Kei leh kipak, kou leh kipahpih mahmah ka hi uh task force lam ten leh. Task force in a, hiai COVID-19 dodalna toh kisai a pan na lakna khenkhat te un gen thei diam, Tangnuam khosung a diam maw? Kan na pan lak dan te uh hi, khosung a damlou a om, huaite khosik uh hichi, ei kei leh chi, kha chi na om uh chihte kha, a damlou a nate kha ka delh ua. Ambulance sam in a test ka bawl ua, a positive chiang in a, community isolation kha ve kou Tangnuam in kha nei zoulou ka hihna ua kha, inn a ka kikhumbilh sak ua. Huai a inn a ka kikhumbilh sakte uh kha, ni 10 sung doctor te chih bangin maw. Ni 10 sung ka kikhum sak ua, huai a ka visit zel ua. Antang bang nek dia neih kei uleh, koi lam lai a zong khawm in. Antang ser 25 bang, ahihkeileh a innkuan a tam luat leh, a tam dan zil bangin i chin ka pia ua. Huchiin pan ka la ua. Huan a, khosung bang a, mic zang in a, paungaihna zang in a ka kikou ua. Kua hiam damlou a om leh ki-im lou di, hong kigen un lan, na damna di uh i ngaihtuah di uh hi chi in a. Task force ten kha, mic a khosung zui zel in maw. Huchiin ka hih ua. Huan a, a kikap di toh kisai bang leh kikap loute bang kikap din ka sawl ua, test loute, a damlou deuhte bang leh test din ka sawl ua. Ni khat in a ambulance thum vei li vei a kivial leh ni bang leh ka tuak ua maw. Tulai in hi Tangnuam hi a vei ka pungsan lai tak ua hi a. Himahleh a vei lellel te bel hoihtakin a seal ka bawl ua. Nek dia neih kei uleh ka hih theih tawp un a pan ka la ua chiang a hih tou zel ka hi ua. Hiai vaccination tuan pai lellel kha Tangnuam a di chauh hia, ahihkeileh veng dang khong hong kop kha mu hia? Veng dang leh hi thei. Tangnuam, a min a Tangnuam a kihih leh veng dang pai leh om leh khawk lou ka kichi in. A masapen in veng dangte leh ka sam ua maw. Tutung in ahihleh bel veng dangte leh na kikap khol ta ding ka gintak ziak un ka hilh khol kei. Huaiziak a hong pai theithei chu kikap sak kei ve ua. Phalna na pia. A tawpna pen ding in a, hiai vaccination toh kisai a na gen beh ut om lai bangbang non gen thei di ua. Hiai vaccination toh kisai in a mi khenkhat ten kha ana lau gen ua. I khosung i damna ding a kha, hiai vaccination kha poimoh ahih ziakin a ngaikhawk leh chih ka deih a. Thil khat ka gen ut mahmah khat a om a, huai ahihleh, nidang in a Israel tate Aigupta saltang lai un a Pathian in kha angelte zang in, huai a Aigupta ta masate thah ding a, sep dia sawl a, a thahsak ding a sawl a nei se a, huai kha bang hiam i chih leh, na kongkhak tung uah sisan na na tat di uh a chi a. Huai a sisan ana kitatte kha Pathian in a huai a. Pathian in a kha van a kipat a kha, huai sisan kitat leh kitat kei leh uleh a inn uh a theihsa vek himahleh, a inn uh thei ahi a himahleh, tat din mihingte hih di a ngiat teitei a. Huaiziakin tua bangbang a i damna dia kha Pathian in kha ei sep di khat hon ngiat ahi ka chi a, huai kha bang a i chih leh vaccine ana kikap leh a ban a Pathian in ei hon veng di chih ka ngaihdan a om ahi a maw. Huaiziak a mihingte'n Pathian hon venna dia i sep theih khat, i sep phot ngai om ahi chih ka ngaihdan. Tuni Lamka Talkte in ka khosung hibang a ka sepnate hong awlmoh a, mipite thei ding a lim khong, news khong a suah ding a nong laksak man un a, noute tung a kipakna lianpi ka nei uh chih pen kong kou masa ut a. Tua chiang a, hibang hong saisak a khotang a, a mite damna ding a government in hong hisak a, hong saisak a, mi tampi takin up leh up lou kikal ah hong om kha in, a um loute zong hong um a, hibang Tangnuam khote'n a nakpi taka ka na phatuampihna uh, a example a den a hong kigente, kou kamsiam a gen hilou a, a mi mahmah te'n a hih mun a Lamka Talkte toh kimu a hong gen khin ta ua. Tua ahihman in a, hibang hong saisak, hong damsak government, CMO te tungah zong kipahthu ka gen ua. Tua chiangin a, tua bang a damlouhna ana neite, hibang a hong damna pen uh, hih sang a dam zawkna ding a government in zong bang hiam panlak thei a om hiam chih bang zong ka gen ut ahi a. Tua chiangin a, hibang a kou Tangnuamte task force te'n ka sai uh pen hong thukimpih a, mi tampi tak tua i mai a hiai i muhte ding kiu zizen a hong ding a, tua bang a hong kikapte tungah zong, a lunglutna neite a tungah zong kipahthu ka gen ahi. Hih sang a government in a tamzaw sem hong sai uh henla, hih sang a a step a dang om leh zong i hoihna ding a, i dam theihna ding a hong sai le uh chih ka duh thusam ka genna hi henla, tuni chiang hibang kou zong nakpi taka pan ka la ua, Tangnuam a bel misi chiang bel ka tungsak kei ua, kou ka matkhiat, a bul a kong matkhiatte pen government te, CMO te toh kithuzak in pan hong lakpih chetchet ua. Tua man in a tuni chiang pen bang hiam khodangte bang in a sihna tan bel kou tang nailou, tuak nailou ka hi uh chih pen kong pulak, kong report hi hen aw, lungdam ing ei. Kipahhuai mahmah a, tuni a Tangnuam khosung a hiai Covid vaccination toh kisai a thil lamdang i chi hiam a, taksa damlouhna ana nei khenkhatte hiai vaccine tungtawn a damna ana ngahna uh bang, huan a, hiai a Covid task force heutute toh bang leng, Covid toh kisai a panlakna khenkhat i ngaihkhiat uh hiai teng ahi ding a, Covid vaccine kha mi khenkhat in a i huphulh sek mah a, himahleh hiai kha huphulh huai hilou, i kap ngeingei ding, i damna ahi chih kha a thak in a i thei ding a, tuni a i program uh hiai teng hun sak di, kipak e.